It's Almond's playtime. Nah, sekarang kita isi peluru yang nerf. Ya. Kamu ayah kasih peluru buat Alman. Oke, kalau nerf kita pelurunya pakai yang biru merah. Biru orange. Tapi kalau yang ini tipe Recon MK2 dia harus kayak gini guys. Ini harus ditarik. Harus ditarik. Ini salah satu aja. Salah satu aja. Ini kan ada tanda ini guys. Nah, kita masukin maksimal 6. Udah, biasa kita dimasukin aja guys. Nah, gini guys. Nah, kalau Mas Alman ini dia tipe Tinggal kayak gini. ya, ini otomatis guys. Oh, kayak gini yang baru bisa. Pakai baterai ya. Iya. Sama isinya 6. ya, isinya 6 juga guys nih. Cara ngisi juga sama, maksimal 6. Nembaknya ini di sini guys, dia ada mesinnya baru ditembak. Baru ditembak. Iya. Pakai ini kan. Kita reload yang lain lagi. Ini yang tipe elite. Yes. No, aku aja.
sekarang kalau ini Ini colokannya kokang. Kayaknya. oke. Nah sekarang handgunnya di reload. Handgunnya ada 4 kan tuh. Wah. Oke, handgunnya di reload nih. Pertama ini, terus jadi ini kayak gini Kan biar ini bagus. loh pelurunya kan ini. Biru dan oranye. Ini kokang. Kokangnya gitu guys. Dan ini ada lasernya guys. Nah ini ada lasernya kan kelihatan nggak guys? Ini guys, tuh guys. Jadi buat ngebiringnya. Ya, buat di Nah ini kalau kayak gini kokangnya bisa gini. kayak gini. Terus kayak gini nih, lihat deh. Ini kokangnya udah. Oke, yang dua lagi. Terus ini kokangnya kayak gini terus bisa. Itu dua lagi. Oke, ini masukin satu pelurunya. Handgun rata-rata satu guys. Kokangnya Ini gimana? ini. Kokangnya gimana itu? Nah, itu dari ke bawah. Ini juga sama juga. Oke, sekarang Ini ya. Ini belum. Ini. oke, oh iya. Ini bukan yang Gak apa-apa. baik. Oke, yuk Mas Saman, sekarang kita reload Nerf Mega. Tapi aman. Kalau Nerf Mega itu bedanya guys, pelurunya gede-gede tuh guys. Tapi aman aja. Ya, ini ada Twin Shock. Kenapa namanya Twin Shock guys? Nah, ini guys, masih kokang, ini bisa 2 kali shock nih. 1, 2 guys. Nah, namanya Twin Shock. Dan kokangnya gimana masalah? Kayak gini. Ke depan. Oke, sekarang yang Twin Shocknya sudah, sekarang Dua. kita reload handgun ya. Ini handgunnya sama satu-satu. Iya sekarang. Ya ini masukin satu. Ini buat peluru spare-nya satu. Dia ngokannya 8. Kan kayak gini loh. Jadi ini handgun yang kedua. Isi juga cuma satu. Ini dua. Buat spare. Ini. Oke, nah ngokangnya ke bawah sama kayak ini tadi. Oke, sekarang kita tembak target di bawah ya. Let's go. Oke, sekarang kita susun targetnya. Ya. Panjang aja deh, biar banyak yang ditembak targetnya. Oke, kita tembak yang sama targetnya. Kita pakai knock dulu guys. 1, 2, 3, fire. It's Almond's playtime.